au chiense asensengi matominati chikona inye chiense teiko bwatenga ngayo kuligeria korwa kulende no tuwateti asomoro bile bono mambia nkorwa team diaspora nkorwa team following team apana kosa kuse team chini ya maji iko bono karibu sana asomoro bile bwensa kebono mambia Alhamisi na eno maitana Alhamisi eli chiko ekero chokora chinsa chiri chaitanse ya mwenenu ya bono mambia ndo chiko nyoro mganita se studio to sange pole pole atomanya mangi nganara liage nitokoreka sense ya Kenya igobana wabwakire byandonsi ya sobereta mashabiki ito team amashabiki tukura chinsemo ngo chakere kibaraza andonsi ya sole mbiyamona sokweneke mna wato bokire watu aleganire twikire gaiga semiremo na baygo mwana ikira aseskuru oyo minto Felicitas Nyanchama mbiyamona sokwalegane minto Brighton no kwegena kwa nenga kwa bokire byanae kigima chingekyogenda tokona kweyalegania osoke gucha aseke bago kwani omwana ntumaite gosobere buya kurende yasaye numia nagenda tokomwa afyo mwaka Jackson Makoli nimetenga korochinsa machage simo na wakilisha bono mambia agotebange Ensakia nkwana kuruoro robutambe chiko basa 3 komanya kogende kibao kyao eyere buya na mashabiki mwensi abo omogaka Joash Magara mongina Josephine Magara korochinsa macha tinga na ino ntumaite kana mashabiki mwaso bwangoiga kulende muliko mocha asomoro buli bwenza kebono mambia tobaragania senchera ya ben tikanyo yo mintoli baganere toraigunga eliogiri achakire koira na ose bado imemkatalia karibu sana mbe bano no mwaje muri Ndizi TV andonsa soberete ndiraira na byara kinirende na lieri kunyagoja ngwira libagale bano kukwari ni asemambia boni gandonsa soberete doso asomoro bili bwenza kyali tukori Alhamisi kuna sara dikero tena nili tuko libwata mangana mange kala to akoroberi muna kikora gense maneno sto chiko so asense meli yeli chiko ende twe manyi asemambi ya boni kyali chiko ndoro to manyangoli bunire nani akita kere koligere na mangana to koraka na imena isko ya Gusii ritukure goronto arojena banyanyimbo baigete ase nyumba yo kabeiro muwasiri borendi bohime Dr. Fred Matiangi ase baigete bagakole lady ntindi alia ekarojena umuwakiri Omatiangi Danson Umali akarako serikali na ya mbabwa the code holder yabairete gukora musako assessment chunyariri ayo kiranto matena nabara basa magaseti asimambi ya boniga abo kontrojena umuraibo mubwasi miuro moja nigasingirira na barabu aso mubwasi miuro moja na baseneta bandi niko baramo mpaka omoherio yuna randa korekana sense yeito ya Kenya na maganda de korekana kerodi tukurigoro umuriro mutindi orenga sense meli ye bunge nene kerobal kurdera na chinsase anne kerama chika te giroji gonjerwa se bunge tukana John Mbadi yoro mubunge omachole tukaromo bunge Kimani Ichungwa oyore omonge osomurayibwa banga se bunge bakarwo kwana yaya murayibwe starigeti gweteri lichiko murango magega korende ni warigeti ko chiko kore gocho monchoro make baigondoro jumugumene county ya Kisii idolsto nyanera kaatena nere tariko chikuwanja chiko gonjoreriwa kerate tabuna anaona bagwasiri ko chikwenda se bunge teri buyana bachikwera machema maboli ekyal chikomiti njiro chichorire ne bunge baigondoro jena ekerogo kia Nyansiongo ward ngiaturete dware go se ekod njate na korana bukabarambu arengas chikurejo asebona banyansiongo ward baraji ko enda setebe nande ko chikochora umurayo bogo somo MC ward yeyo ekerekiro giborogira chikora ligubene na ekyombegirite ne tobo choria manage mbibe IEBC ebo tukura rero ndokanyetena ngaki kambiro kira chikona cha Sara na kikambiro kuro kisika Nyamira kira chikona ta kira chikona cha okwerende amangana yobo gavana Nyamira gosenchi agetubiya gosenga kichire igobono nitukurera ntokanye kurwa sensemeria Nyamira muraibo mubasi miuro moya wani Kenya Raila Morodinga osingere na goikata ngane gotaja sorwango ira baria Gusii umuraibo samaye goje igori tukuri angyo umuraibo mubwa osimiuro moja wani Kenya Raila Morodinga na robireti na gotarira rogongo rwa Gusii boyo ngene dokobona nero takeri gotangana osino muraibo ensore gotangana ase rongo rwa Gusii wege tugyo ijani ngerina igoro roboti roboto getu ne kyombekerigia etwe emeremo ne county ya Kisii kirigire yeserikali gorigereria na ki ghost workers
indwaro jena ghost workers mbate tena emiemo chimisato na 14 nigo bale ghost workers zafanya kazi bembeo nduma tusamalita ino achabe kuteneni kondo roboti ondwa bodo gedugoro aliyekero mugavana bwe county ya Kisii Paulo Simbarati anyarto roboti oru asigeti kya Gusii stadium abuneli ko liria diegoro ayuna ara ndata korkana sorongo rwausi ekarate tabuna abantu yangi emiemo nigo bagarwe kore birema osebali badino bale mase county ya Kisii bona abune bikonena ekadi mbabwati kada gine bakwirukana naba nigo babwato balema ainzo nyareria sobagade aserituko liale bia mana sana sokora totebi alia agende tokoreka sense ya Kenya ayutuchikumira naro asa magazeti elitukolero kulende eganga yomoroboli bwensa kenogo kumanyia nogo kurosera litukolia kwa manyanga inki gosekegendre ta sense ya Kenya ekerogo soko konyoro montao koboli konyora nobwate know how kulenda sebono igomachumulire twanchere tokoelibaga otutomere eujumbe bono mambe wetera senchira ya online platforms muna Ndizi TV News Digital otolikera totebinga mbarabia babono kubika somurubule bono mambe manyete toiso kwana kurugega tonyorenga nindi twe katoko na okwana nebega sienkon kulende ekera mashabiki mulega abo motoligeretie mogo sangamo na intweli birera nigolikoba tugusanga maya twanyoranga twensi twanyorire obosemia kurugega asumurubule bwensa kebono mambia otolikere ujumbe wetera Ndizi TV News eyo Facebook amine yo YouTube abego Ndizi TV News Digital eyo nsema ya Facebook na boy gona bogo tulikere wetera SMS number utambere gabo ase TV yao osonyoro yo mto Brighton Makoli ase account ya Facebook na nchonyoro na surround Twitter nanye messenger bange na banarite kontomera gocha boy gona mogo tuma either messenger yane na boy go messenger yo mto Brighton biamono na boy go bali mubwate chinamba cheto chesimi baroro bakolika wetera WhatsApp bali bamanyete chinamba cheto na umuntu akolika gali otebanga na inche nimbabwatetie na inche ongama igego bana karibu sana mwanchu muligeria chinga kitutaite koraligeria nga barabiaba bali asumurubilio bono mambe nganchira yo mto Brighton ninchake egere manye gokwereria gochagabo ambaro baligerete kora chinsema cha London Esen County ya Nakuru bago tuligereria botambe bali chifan cha Ndizi TV na ande chifan chomurobule bwensakia na Sara na Brighton pamoja na Joshua Auta oswatu kurgo Wilkista kemto gose Sabina akondikera kora chinsemo cha Nairobi agontebenga no bale no mwancho ya Cyrus Baraza agotebanga basani ba embaro banje tekigima umurobule bwensakia keralitsi kule Jumatatu wika Ijumaa ayo mabani akoro kwa Roslyn Bosiboli Onyancha Joan Nyaboke Atandi na Baby Mina Agwouro wako huko sehemu ya Nakuru enseme kuru kwa London agontebenga toba kwane kegima asengencho nigobale abansania baya bakoenda bamutambua amangana yokoruga kegima abona abantu babwato bumanyi bwibirengo bigora asante sana Wilkistas asogo tutomere ujumbe agotebanga pass my regards to their hospitality hosting my people and cooking good food for my people during my sister's graduation last Friday abana basani baya gotumira ama yakigima aso kwaligania abantu babo bachete graduation as University ya Egerton ekero musubati mwabokoro kwa Lydia Magara ali kubekirwe gutu asante sana bana Wilkista gose Sabina aso gutambwa basani bao Roslyn Bosiboli Onyancha na Joan Nyaboki Atandi na bayigo Baby Mina Aguro bonsi barase county ya Nakuru mbiamono yonere SMS yatuchakiriri tuko aiga somorobulio bwensa kebono mambia kerongo pinyoka wika asensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital ndo chenga ekiongozi Safania Unserio nigakurika korwa chinsemo chiaria na bonchari agoteba mark me present na bali na Mogendi Dennis lab technician Lazarus Omari Makwari Mochokoro Moranya Liansa Peter Ngoge omwana bwaba mwanda Gesare Eva liroba liabonchali Simeon Atuti Purity Mamake na Embusuro Engi asante sana yakoro kwa kiongozi Safana Yonserio Matundo Teresa na Koro Liragoteba good morning watching you from Bomet na watakia siku njema kijana yangu Jaden Oseko Matunda na mamake Elizabeth Akinyi warase county ya Bomet. Lab technician Lazarus Somari nera kulikago tebanga good morning akaweke mojiu bwanchaniga bwago tebanga ankoro jinse mochanya mosi from Nyamira. I'm tuned. Let me say good morning to the following. Ekiongozi Safanaya Onserio
kiongozi riroba ria Bonchari mwana biashara Ruben Obure Kefa Igena Novi Subiri Honorable Laban Ekioge Maserina Busibuli Peter Ngoge Richard Tungu Wange Lamek Olo Mwanzi Dickson Ngoncho riroba ria Bonchari. Asante sana Honorable Frederick Mititi nogendete kubwati morobele kora chinsemo cha Minneapolis Minnesota ime yense ya America agendete kutubwati kigima na ndembo tamba kuligeli morobelio. Asante sana mheshimiwa chitange nchi bagora agotebalia micho kinikolok takabeke kibuli abungete ne kibunguo agotebanikiwa county ya Nyamira abumbali bagendete kutubwati gwitira senchira ya Facebook Ndizi TV News Digital. Kadongorigelia sesimia whether Brighton Makoliani ndoje kiongozi Vania Onseri neera ntebigana good morning from Liana Mojali marking present with all fans. Yes. Kabedo shem kurumatuno scheme nere omwana we scheme bwa kirebuya baboke tata ongenta nyanjoka mama Meli dada sangu Susi Doroth Ukabet Yabesh Bengo Gideon Ocharo Amos Kamori Charles Rango gato andhima Douglas Yobeshae Adhima Douglas Domi Mogere akabadina baboke basoime Ensakia Domi Mogere adena bwakire buya korukia bira bwakire buya na Jared Orure Maturedi Kabedo Shem Chosho Nsongo omwana bwaba mwanda omwana yogurt adeno alime yumoroberi yego Domi Mogere Adima Douglas Kibula Kabsa Magorofani Nairobi adano alina Kemtolidia Lafkat Andima Brian Andima na Shalin Andima badana bonsi basoirime yumorobe Jules Rwango gato koru kenguso niko ndani ya show with my life Jacqueline Kwamboka adana tomoso mibwa kirebu yako rwa mabacho nyaiwa Nyamira no alime yumorobe mwana Ederimonte count me in Benadi Olina Ombega bwakire kurwa Naivasha na omwanji oye Lairi Nyabonyi ibaboke ananda madana baboke tata Ombega mama Mary bogotaka getu ogotoka tata kategori kana ogotoka getu secondary Merani Mora Steve Ogembo Saro Monyoni Ronald Ombega akotena abantu bonzi bakeragia na omosasa baboke basoime yomoroberio Eric Baswet momiga dena korwa gitwebe komo adi tamadi kemiso modaya dena good morning emambie ngienya saya tuanjeire twarolire korwa Nyangongo junction getting you road and clear amaiga samasabiki onsi Ensakia bila kumsahau my daughter Choi ritkorigia abana baminto Mbili ya mono sana pole sana mwanchu muligelia mogezi tumachi jumbe gochagaiga ase studio tolino kwegena nga kwa bokire byanya sawo kubokire mintoli kubeli mugase tegaiga that's why natebanga tutaenda tu mdogo ndocho Honorable Frederick Mititi olikira agoteba watching from Minneapolis Minnesota USA agoteba good morning Sarah and Brighton. Thanks guys, say hi to Machoge Chache people. I love you people and we love you too Honorable Frederick. Say okobai me yumorobili all the way from the US. Kwani abantu bonse, kwani Gusii bonse bako represent igabo Emorobili Bwensa kibono mambia and talk about having a keep on pressing. Your day is coming 2027 iko hapa karibu. Iko wanatoba isa gosuko mwanchu muligeria Honorable Mititi asoko endra gutubwate gwetera Ndizi TV News. Eric Okari akoliko koro chinsemo cha sugubo agoteba noare me asomorobili Bwensa kyakegima agoteba no bari me tatu maboko kwa Richard Mose mamu maboko kwa Josephine Mora Faith Walter, Adriel Visera na Lea agotebanga tuko ndani ya Ensakia Thursday hadi mwisho. Thomas Saboke akolika agotebanga korejinsa mocha Dagoretti South me county ya Nairobi agoteba hapa Hill community. Let me wish my family members muruge yokoro kwa Jacqueline Machoka ogotoka Kisii School graduate Nyamecheo ogotoka Kenyanya Primary School Flavia Kerubo agotebanga happy
happy Thursday morning. Asante sana Thomas Saboke asokwenda gutuma ujumbe yao asenchira yobwikiranu kigima tuwakanga pia bono asa mashabiki mwensi bali mangende tugutuma chi ujumbe chino na gotatebinga muko pamoja na sisi korobono iga mpaka chiwe kachinza isa tuchimambia ya bono nyora rero magani to weli tuko nyora Thursday richiko ngochari ikase studio egere tukwanira mange ase amangana yelichiko tomanya mange mangana kia yagenda tasense ya Kenya kisheria inakuaje wekatwe manye amangana yelichiko Eric Baraza agoteba bwakire Ensakia looking forward to bright morning with God's love and blessings but the hypocrite nature of our politics is making Kenyans to be disillusioned. Let us pray for this country that we shall have rains, peace and prosperity. Biamono sana Eric Barasa so sabirense ya Kenya agote benchira mangana siasa agenda takomekia pa Kenya abago sirio mwelekeo nigere birengo bigoro kigima. Good morning team Ensakia, please tell Mr. Brighton to take more ndimu ndio homa iishe kabisa. My friends niko locked mbaya sana. Oyon Thomas Saboke iyo atafanya anaendelea lakini homa inaendelea kumlemea sana nonyega akona kunywa ndimu kulende ataendelea kuikunywa tole naki akogenderera yobesho beshae agoteba in locked following live kutoka sehemu za Nyangusu Kisii biamono sana Enoch Makori nera kulikago tebanga buogi no endeime kurochinsa machia buogi okay agoteba omorali Enoch Makori buogi no endeime Ensakia my favorite show natagia nikiwa Kisii town. Asante sana omorali Enoch Makori, lazima omorobile Ensakia over your favorite na utabaki kuwa your favorite show. Ekiagera tunajiamini tena sana ekiagera wikatokoletera ali bwenerete kumanya magazeti ngwikatorororo toyachambwe bunenge nchere gogendera ko bime Ndizi TV nero bwansubo musi karo twakorere gumwanchu muligeria eli bagali abene bono kidogo togenda sense mwende studio kulinda tutaragenda mashabiki naro kwa team diaspora eno Kennedy Mirieri Gisemba yonero munyakiro go kuwakilisha Gusii bonsi pio kuwakilisha yabo Frederick Mititi yabo Cyprian Ontita yabo David Kimore Joynes Mongina Divina Onkeo Caleb Mwetwi na mashabiki mwensi pio kwa team diaspora mubwatu munyakiro go inokoro kwa David Kennedy Mirieri Gisemba nere kuligeria ko chinse mocha diaspora kigima igobono to wakangambia mono anko itonero roro ere chinse mocha New Zealand okorwa Dennis Marube no morugyo ya Irene Gesare chinse mochire cha New Zealand agotebanga mbabwate kembugu kya Gabriela ase embeo eburuka inene mbura kuyelie mete kabisa kulinda agotebanga mbagenderete kuna gusabanya sae na inde mbale safe twabasabira maya kora chinse mocha New Zealand eno kumakolea agotebanga barali na wapenda sana na ntuguwa nchete kiandagi 10 bia manaso kuligeria Moses Umwega nere akuligeria live kura chinse mocha ke roka Thomas Saboko tebirenga onywe ndimu kabisa likubali lisire ando tebirenga pole sana ulikire message ile yakabere agotebanga ndimu ndio itasaidia sana oma iweze kuisha biamano mwanchu muligeria bono tigatoenda sense mwende ye studio kulindo just asumu igobo bagetutu nero tumira agotebanga akorwa isiko moino ime ya Busia border niko locked kama kawaida na sibanduke lenda gabo chinse machumu baga gabo Busia Malaba gabo boda Kakamega gabo chinse machabu Ngoma gabo chikaunti chichira seme baga ato wakangambia mona soko wakilisha buno musi tutarenda sense miri ndi studio nindo jomwane mbosha na katambe kakienda toka Nyakiugiro akabeke komba buye jage ko kuna good day Litunda Green from Karen Nairobi ngwaneli ya mashabiki onspi bwakire Ndizi TV obwansumo Gusii bwakire buyakuru aiga bogusero adano alime yomoroberio yiraga bogusero raganga Kisii County ro Chris adana rode sarna Brighton you have smiles no nyama kuba kare aroro kanywe amache amange amoriro biamono Chris Nala odena saa enel anyora Funobogita azubuhi njema kwa Pastor Gilbert Onyango kwa mama kwa Mr. Manyara Daniel Bosire Samuel Oyego William Mekenye John Obiri Mama Stengo Dolphin wa Kioga na walimu wote wa Gireo akubadena baso ime Ensakia ndio kiboko yao
mbia mono kigima Eric Mumanyi Osoro na twakorere kuro chinsemo cha keumbuli taro ogotebanga nole ime kigima tuli gosuka no nyang'ake na mashabiki mwensi pi abosofi Kemi Motangi omwana Joynes osomwana Joy to wakangambi ya mono kirage yabo ema kuro chinsemo cho gembo municipality mwensi pi tokubaganiria maya asimambe yabona twanchere togenda sensemo ende studio ekero tokuirana rinde turakomanyia asinchira yobwenge ali agende togokoreka asa magazeti yeli tukulia lero tobese gusukaira Ndizi TV obwansu womausi Ndizi TV obwansu bw'omugusii Happy Sabbath, happy day omwanju muligire begeta Kisii and Ndizi television okwarigania ase enchira ya bene imeyo moroberio obwansu bwe Sabbath no moroberio okoretwa ase orekera litukolia Jumamosi gochakira chinsa 12 cha mambia oikera chinsa 4 cha mambia imeyo moroberio oyo bwansu bwe Sabbath abange tugukagera ngani ntu abanyana bo moyo tugukagera nagekora Yesu arwito nga ngomonto yo makare mu mugundu yes endagire kama paka akamanya goteba ngabona agachigotaka kubike bya ngabona moyo negoka isaranza nkuigore byage igore linde ndia matukonzi no mona matebyo omoririo yo rero naganire ubugima bwao asenjire nde ngomanye n'ubugima no manene nigo togosanga amonaye ensemo ya devotion astokonyara koba atokonyora engane mwamu egotora ase omoroberio yo where your treasure ari asubi asibirengere byagobire ari no onye goko mwa Yesu Kristo teko bako ngumorizi nyago koranderio omundu nga karwense mweko nyora boigongo swatore asa maigerio ye lesson astokonyara koba tokurigereria na koerera anene ari anyare kobaga kwegwa oborito ime lesson ye chuma enkima lakini magiga ya mwanya bantu intukonyara koba togosaria so mugondo Eden nande twarangeri wase riogi turi ororo rigotebe nga missing ayore inchwe onyara koba part of the family tiyo buruti bwa Nyasaye no burunge bwaye Matayo 5:33 na byonsi na mamentero ase entunda ya gatatu nayo mwaelio igotogosoa ime ya request tower Ribagali lya konyokorigia omwana wasome ase skuru ya Hurricane Academy ECDE and Primary School ryatokire nigo bakorwa kisemi chebirengo beigoro ne school fees yabo nigo ere friendly babwateri bagari saine ne brasi byagachirekerero ngorwa barecha ego cyase aborokiwa chinsenye cyamambya na nigo babwate endagera ya mubasogo se lunch babwate kigari cyo bosombi na nigo bare angene para amabaga naro nigo bagotoka ase para ya Kisii Nyatieko naboko barikera ari uko ase email yabo academyhurricane@gmail.com usoba keresimi ase namba enoti 52 5 3 eyemo 3 eyemo 5 Hurricane Academy ECDE and Primary School, the future is here. aye n'umugendi yavuye pikipiki na nigutegetea maguta y'ishiringi kiri bwibere abosa ase offer iyigo gikorera kitari kimero ngibere n'isano n'iseto cyumutinye yo kabere kurwa si company ya Car and General bono ika ase company ye ibwatu bumanyu bunge asamangana y'ipikipiki kigari n'ibyuma byabo ibyoratwaro kwigena asibire n'ibyetaneri muriuka rigucha sibirengero byabo Car and General abanigo bakodia chipiki
pikipiki cha TVS chituktu lawn mowers icho chikubuturo bunyansi jigenereta chigutumikaze chiabisi na buigwase chinyagetari nechi spare parts chabo boigo mbabwate chitairi chichi pikipiki nechi gali chi oil cho korere service mbabwate garage yoko barira chigari n'abarosia bari n'ubumanyi obunene ngokonya bari abaguri babo go process logbook nechi number plate nkorwa bari warrant y'umwaka yomo ase chipikipiki imitinye tano nomo ase engine ye tuk-tuk na boigo chitail cha MRF onde kwensi wadana abatambe abakonyara services cheito eite pikipiki chituk-tuk echi kotechi spares abakotinyara bakonyore seli golia raisi elile discounted and also town echiga kere pikipiki yokugura nigego chane chi helmet ibere chi reflector vest ibere a license holder yemo insurance a toolkit yemo ni warrant y'umwaka yomo nigobari ni y'umuco Kisii ase nyumba ya Ram Plaza ibara ya Kisii sotik gusoba kiresime ase namba enotisano ibere isato enotisano ibere isato isano nemo inye ibere isano no isato kianda gose enotisano ibere kianda isano no ibere isano no isato car in general power for better living. Osmo Traders Limited neduka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko nibintu au byobwagachi asamugurinse mono nigo bubwate chi computer chikobrukane chirange nigwikere chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuli chichicho chisink nebindebinge mbabwate ibintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mefreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete siniekenene igechigari imeyumu chukisi gusoba kirisime ase namba enoti sano na ibere eyemo kianda inye isano enoti inye isano nemo Osmo Traders Limited. Customer satisfaction guaranteed. Ine nomanyate eke wekia ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friend School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi boigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigali chobosombi egatie kia kyokogosoreria CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsainye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mubaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisii Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bagere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere baigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friend School ayerera asama bagamake atigarete. Ndizi TV obwansu bw'omugusi.
mbia bana mwanju muri on this TV nanda kartu rekora sense meri studio tajikora kwa Joshua Keigo anda bana twira ndi twara korro bonjori bobero betatu nandi to kwira ni sense meyende karoto go teina genda utubaje SMS chino go just na bangi mwatomire asimambia bana mothena ni go motumo endete utubwati asimambia ingia kabisa mbia manene rekoro kimna na otora mona inwe na ndi go to kwenda ko bana inwe mpaka omoelio ritunda green na oteino halengeme no mwane mboshi no halengeme karondo jene prince oyongoro ensemeri endenere TV eriende aothana ni atubwathi kabisa mai kwenda sekibakyo no yo minto TV ne aothana kura tubwathi mambie ngia amaka mete ndongerie kia bune korigi yao no ngoro moine ensemeri ende kokorigereria igo no muyo de totebe gender bando mbambwata bobera kini igorende igo mbuya because no ne karo ko iro mondo mede no karo ko iro monde sabali na rugwetia abuna atiangeti Sara usitiangeti Joshua mondo yo mbuya by the way go appreciate your colleagues also appreciate mondo liro chenga okobwete unabona ni bwate role model ya no maswati Yvonne Okwara kora seketa seni kia Citizen TV ngo appreciate ngemermo ya enemy yago kora kiandagi komi. So it's very okay. Ekera bantu ba minto wose our colleagues from other stations bakora tubwatia. Na intungora wati tole our stations twarana kibagendrete and we appreciate omuki abarali ba minto babwata iskogalia. That's very good. Thank you very much. Keep watching. Asengencho omurobele bwensakia hakuna pali pengine utaupata. Ime na isiko ya rongoro Gusii uwezi pata mtu kama Brighton Makoli Sara Untita apana. Igoga igana okora tonyore and to wakangambia mono. Ya kabisa manjumuri gana tubwati. Ba tubwati sana ba magati obeba irini ocharo. Ya bosa miomingo. Sa miomingo wana tubwati sana. Yes. Mpaka ba Frontina. Ya Florentina kora Inka FM. Ngo tubwati bari sana. Igo tunawafuria kofia abaliki ba minto miamono. Gendra utubwati. Saro mondo namboretina botambe modana chiara gire chinsa ose akarokoraria se erigena 6:30 am ose 6:30 pm akamboli m yengie minute na pm ngie minute adan modana m na pm ande aginkie minute ayana mazar ngie minute PM na PM ama jumuri aina ara yebiro ndo itorina ngigyarde kaba M na PM yana bwana ri kuba buya ndo bya tumeyabirana asante asobango Vansi Kerry nero likirauta bwakire Brighton na Sara Gororongai niko ndani asubuhi njema kwa Stensi Babes Steven Moses Milka Rioba Jazi Helenia Miroro, Diana Dayo, Nyakara Nyabwengi, Liza Nana, Kate Tiana, Tiroji, Lani, bila kusahau my mama, Eunice Rioba, Gorwairondi, na Last Bones Deborah and Charles, na Bonsi bategerete Ndizi TV, fans Thursday njema. Asante, Vansi Kerry, agotuwara mashabiki, bolia wata malieta makongo na enda maya. Dolphin Mora, agoteba good morning, akaweka alama ya love, ubuanchani, even though I'm not right on time, let me wish you a happy day and may I pray for Brighton to get quick recovery in Jesus' name. Amen. Yakoro kwa Dolphin Mora, agoteba nganonya unyuru, better late than never. Keyston Chari, agoteba nipo poa na nipo ndani. Asante sana John Kibati nagenda takuligereria mo tenenelibyo gata seni kega agote abwakire bosera igo ime yomorobulyo bwokorosali tuko elyo torotane andonsi ase tole ime yechingoko chia Gusii na maiko. Okay. Chingo, okay, chingongo. Okay, asante. Noene yen toro tane. Toro tane. Njiranero koro toyo mino. That's very okay. No korotana. Tane okorotota, I think. Okorotota is there. Na koroto mondo mino. Ente te korota nyarebe gusimbi yale. Korotana. That's very good. Korota. Talio korota. Kine Gusii abantu balire miaka munaye. Kolendo isoko gosoma enchirengao na bekoleta emininge ngao. Asante sana. Asoko gendra kobe meyumaruli. Mama Kerrigan agoteba tuned biamono sana amona Geoffrey Sure agoteba morning Sara na Brighton niko ndani from Afmado Somalia watching you live nasalimia my dear wife Melody Waro na my son Ian kabika alama yobwanchani abo from Nanyuki Barak
na my cousin Robert Ongwae from Momo Wonchoro, na Dismas Nyakundi, Omwalimu Tuju, Ronald Mose pamoja na Boy Ngare waendelea kuwatch Ndizi TV. Biamona sana so kuwakilisha Somalia, oyo Minto Geoffrey Sure. Bigato enda ya masemo ikasa magazeti yelitukule. Ase ya magazeti tukulele karomba ate gazeti ya The Standard. Na inchi muna botambi ni mbate gazeti ya The Daily Nation. Ekerondo je ya ne kwigoragaiga nindo china linga na limwamu liare ngoro ndiribuna ngakibono ya nyareke wa siorigu. Una au Israel's hackers hit through those team. Naki rikonyo tutara so soba joli ngaki hackers imbali koro asenzi ya Israel banyarite bago hack team ya William Samoei Ruto anene ekero ya KMO ya nyarite ku access emails and private chats jia abalenge jia device jumrai mbuense boni ga kagene ko rikonya ataraba karoba digeretina mbindo kibar gotoma oni akara halgwa kan bar ingibata ga dadi akero investigation nibono ya nekiwe bona mbindo mbire information nere ya bege tuetarenge ngia kobotkana nechia ke jigorwa sense ya Israel banyarde ba gwake system go se banyarde ba gwake gati ya bali bali chinkwana chizia ro kwanu gati ya bali balenga se ensemeli yumrai bwensenga kieli yejikura chitara hakwa boygo nindo jege muna banyanyimba ngakibona bachite baga storm asenga yumo wasiri osoyo kabero mu wasiri borendi boime Dr. Freddy Matiang'i boygo bomo bwasimio ro moja wani Kenya ni gobono rorarikana rutete kwake kiboko gose ni barachi ko baramamina ko bake iboko babarai bali banyarire bakonganya korwa somo bwasimio na gasoase bomo bwa Jubiri boygo na rigana shocking killing in city center unaya ngaki amangana yoboiti bokareko ba kegoserario asense meli ya Nairobi ebono asendo jigaiga boigo Kenya Revenue Authority nige miseti ebinto gete birietaga dadi gosangiririe bango ase ense ya Kenya umuwasiri bwejigosoria sense ya Kenya baba na mwamba nigo bana ndete gutwara ndoto yuko ene kibina Kenya ne chikotwara gose ghost amangana World Cup sense ya Kenya ayo naro agendrete gumurekerwa asikaseti ya The Standard ebechi biamano sana oyo Minto asogotomanya yara asikaseti ya The Standard igoro na bayankoleti kabisa lakini na ankayetema kulindimbuya na kwa yenarigo tigana inche nkwanire ali airo bulta asikaseti ya The Daily Nation bono mambia ndocenga mangana tali mangao mono ngana iro bulta nelinga how Israel hackers meddled in elections akarangi kyombenkero ya contractors kwa Israel abo baswana nete obochori bo mwaka oeta abo asibanya tko bago hack chi email account na social media chi account chia senior election officials amona babwata ni baime bo muraibwense Dr. William Ruto just days before 2022 polls konde kolenga no mulkibe gazeti akutanga uruno roboti investigative report was yolinga ekyobenkero kyaba contractor ko Israel banyatko babako hack email and social accounts cyaba bali bale go conduct senior officials korwase ekyombekyobo choli gose IEBC na boigo abarai gosaba bwatani bae Dr. William Ruto just days before 2022 polls kolende abamo bwa Kenya kwanza na baigazimio lo moja one Kenya bakanire ngonde tayo nyatko baga kuhaya any foreigner ayonto yaligelia sepeja kabere gazeti ya The Daily Nation kolende na rairobolito mono baigali irobolito bono mambetu chikonyora sepeja ikomine limoliketenga naki abanyanyimbo banyatko bagoswa asenka yoyo kabero mu waziri bobolendi bweme Dr. Fred Matiang'i ekero bale kuligia CCTV footages asenka ya egali ime Karen ekero baso etoro kulinde kolengana n'abawakili baye Dr. Matiang'i bakoragwa na Danstan Omari nigo ba mochetia serikali kiagera kolengana nere agoteba mbabwate a court order ose search warrant ekiatebire igo yalengema mincha nelichiko ekero atebirenga nigo banyatko baba kubuna egeita na kubune merangu
na goseberani bintu bienkayo mo waziri ekero bari korigia CCTV footage ayonto chikoria ligereria ase epeji ya 10 baigasamangana yo bachenu ne marketenga researchers gosebera ba korobo tukino bolingo lya igoro ya mariogo nigo bakari go ban the midnight oil egera banyare ko bakorosia syrup yogo korora eliechigo konya aba Kenya syrup yo manchu moligere yo mito Brighton niye korwa ase snail slime snail slime ne syrup gete gose is an pleasant thick a slippery solution eyo nero bagendeta korianga nechigo konya igobone lyoge likirirache syrup eyo ikoru bwatekanete gose bajeruseti ase amangana snails bagendeta korobo lingoli barorenga ne kolibya asugokora likuba igoli kuba bune litobwate makorominyo syrup ya makorominya aliga enchira nero bakare korobo lingoli barorenga nechigo konya amangana eri kuba igo yarko nyalekana ngayarengo angangwaye iga into chiko yari sepeji ya 12 ingana ki abatuki bagendrete gusamba kabisa maguta midnight oil kwene kyanga konyora bali lyogo korora abayigo Raila Molodinga alitukoli igoro nanyarete kokora a crackdown as a coalition nyora babunge mbarororo ba nyarko bago shift gosiba ko Syria obwege no bwabonere ekero twaro chakoreta maunchurulio mono asubuteneneri bwensemo ye Senate leadership kero twaro che anyartiko bagakwa ebirogo au gati yabo omoseneta bwe county ya Narok Lidama Olekina kerabe the minority whip as a Senate kerabe the deputized no more senator bwe county ya Nairobi Edwin Sifuna ayonto choko yaligereria ngana kibono azimio la moja etagete beke mirobiri yaye ayonto yaligererie ase epeji ya 4 baiga mangana y'ichisemi abaiboli nigo baburirie a call for crisis talks over junior high kolengana babwatani bechisemi nigo baganiria serikali gosona ni crisis na ko iron out ama konguse challenges facing junior secondary school ndwaro chwe kabono almost 100,000 students mbara report osimbara so ase skuru na baiga baso ira somoro bile junior secondary school ama konguna rororo osibitango mbirororo gokorera ingana nerega ya mada misery of woman's death after shooting in the neck muswati naro nyara ko bakakogireka gosigo collapse na gokwa ime ye city ya Nairobi ritukolia Jumatatu botuko kolende kolengana na postmortem yanya tuko bakego korwa nigekoro kebno muswati yo nigabete short moments earlier ayondo chiko yeligelia sepicha gatano na alimo ase gazeti ya The Daily Nation ayona arairo bolita ase gazeti yiga kolende ngoigora tulime torora mange asenchira yo boikirano ayona arabana endete ko basama gazeti bano tigangi gorego chime gazeti ya The Standard torarigirani naralia endete ko kana ngo kwero ikase beja to manchu moriria niri mbogede na bono ense ya Kenya nigero bereti ko so sense ensemo ya kerera use digital services eiwetera sense meria e-citizen ko chakera omotienyo gojo etarikia ya mo year March usomotienyo gatatu nigo bono birth registration go se konyora certificate yo koiberwa nigo erachigoto kwa senjera ya ekerero boigo ase bechie ya gatatu ni mbogede na bono Diocese ya Nakuru nigo yanyoromo Bishop Moya aserieta Creobas Oseso oibono nyathaka gochorwa gochikoba omo Bishop wa sensemeyo ya Nakuru kerobono rojirande bakero yasi beje ne morgedona Langata women prisons gosejera ya basubati ya Langata ni obanda konyore kienie kia oseke ya anene kero ababwatani gosaba samalia bayabajira se kwende yo kwenda ki ase ejere yo kwenda kuna gojibare kwagaje bakali na textile workshop gose industry area korosie bindo asenseme gobana basibu asenseme ni obara kwenda kuna konyora bare biri bao chigokora asenjera ya bene beja kaneli morgana itumbi jirichin ni gobono account cyabjanya yade chikoba hacked na babsago se no muntu korwa sense ya Israel yo de korani kibare gokwana kero chikura kitara kwa ase omwakoria yuto nyora nanga gitumbi na chirjiri banyorete
hackers bakahaki gwende yabo nabo kunyarigira likorwa senseri ya Israel. Asibeja gatano neri murikete nabono Jitembwe oyore Justice said Jitembwe nigobono akire goikase kambiro ya Supreme Court elikwamereria ochika gwe tribunal ya Rostigu eyo ya recommended na akushiko korwa sobokoreri bwaye. Asibeje iboni yomurikete na omo bwasimiuro moja bani Kenya nigo bwa Krisco ababwatani baye anene bali bari nkurwasi kiama ya Jubilee bali barekana na kobange numurayi bwense William Ruto. Kulingana na roboto wabatu deli kuligoro Senator Fatuma Duo oyi ore omoseneta kuru sensemo ya Isiolo lakini ojorni kiama ya Jubilee nigo wana ruhusiwe koba Senate Minority Whip asebono libagaliaye lieirirwe na omoseneta we county ya Narok Ledama Olekina inere kwa rakimana kiwa mabwasi miuro moja rwaja kiriko bangese biranya anene bali batete kunganya kurwase obomobuo bwa asimio ramoja mbia mono sana mwanchu muligerelia ekirabo no kumanyigwa ntutaragenderera senchira yubikira nkima kumanyigwa nga turakwanira igoro yeskuru gose yenyagitari ya Ramu Hospital egotoka se county ya Kisii na bakorera bolia ekoro nkurero bakorera bwa urinary tract ekero konyora bakorera bokira lituko lya Ijuma nkokorere amangana general surgeon abo bagokorwa kira lituko amangana yelisankwa gose skin care services na rororo kira lituko lya Jumanne kerubata lisankwa lya olitali boronge na bakogenda nyoro bakorera obo babwata mangana pediatricians gose children care services asibakorwa bakorera bwa abana bake marwira ndonse naro gakorokera lituko lya Jumanne gukora bara mangana spine and joint amangana orthopedic surgeon akorwa kera lituka karigweto mongo gwegetike mongo karigwete joints chago atoyi tolibya kurobara bakorera bo kera lituko gose daily kurobara mangana ya maiso usama maiso nyakabwate omochando nabakonyora bakorera bo boigo kera lituko baiga mangana women reproductive systems gose gynecologist ngokora baro bakorera bo gose services ichi nabago chinyora kera lituko lya Alhamisi buna lituko lya lero abakogenda nyora bakorera bwa senchira ya bene okora bara mangana general physician kera lituko lya Jumatatu na kera lituko lya Alhamisi igo bakorera bwensi pi no bagotoka asenyagitari ya Ramu egotoka sumochi bosongo eyere mbarabare nekigambiro kia Kisii Law Courts asamange aboko bakiresimi wetase namba enotisano na ibere enotisano ibere isatokianda ibere sano na isatokianda 0705 239 289 eyo nenyagitari nene ya Ramu ekuroba koreri bonga igo baige nyagitari yo nebwate college yaye ekorwa maigerio y'obonyagitari gose Ram Training College Kisii mwancho muligeria abana bakorete klasi 12 bakanyora chi alama au naronyoreta alama ya D+ alama ya D plane otira mpaka C plane anyakobwata alama ya D plane mpaka C plane abakonyora chi intake courses gose chi courses mbalimbali asenyagitari yo intakes nchigendrete ya January ya ikomwelio bono ntuganyete intake ya April na September onya go tagete okore diploma in nursing onya ko bwata alama ya C plane buna nateba oikonyore course yo ya diploma in nursing waigo ko tagete okore alama gose course ya diploma in clinical and nutrition clinical nutrition and dietetics ekerubata alama ya C- certificate in clinical nutrition and dietetics waigo kerubate alama ya D+. Waigo manchu muligeria kerubata getokora diploma in medical social work otwara alama ya C- na bakora diploma in medical social work waige yueyo kolende certificate ya medical social work nekerubate alama ya D plane nekerubate alama ya D+ na bakora baigo certificate in theater technology abana mwancho muligeria abakonyora abakorera obo ase skuru ya Ram Training College na bo ikororo nyakwa kolete class kia 12 andoka nyora la mecho igona bakonyora chi courses mbalimbali ase Ram Training College amangana ya help gose loan
nera available. Registration is in progress for all courses. Igoma no mwancho mulia tobese kutigomagika tobese kanyara ngumwana ngona kolete class 12 kanyole alama ya D plane kogendera mpaka C plane onyare ko baguku motiganka. Ram Training College nebwate obokoreri na services una nago tebiri go bana tobese kusuka enero Ndizi TV togende to kumanya maya kurwa senyagitari nene ya Ramu. Naboko endoro bono nyoro bokoreri obumwanjo mondite aturagote igoro yorwenyi rori kiro muthaga nyora 10,000 asimambe aboniga onyora 10,000 asumurubire kabemberi 10,000 asumurubire o wa chingero na baban traders korende indu na togote na tuma na bora nyore 10,000 asimambe aboni umobui igendo kora nkeribina omo producer ya begira TV ya ogabu no kogenda sensemeli ya mpesa business number 8880990 8880990 elio mago toma gojiase osa account name obeke Ndizi gogo bono mago bekemia karwa bekiremia otome buna malika URC TV ya wera yona rio kwanyora obumobui o 10,000 asemambi yabonia tobe sogotu omaga bono ayerera asogotuma chibese chigo chiase e bible nambe yo karotokora na gweka sa magazeti eri skulia lero ase page ya kabere ni molkeretenga naki the Israel hackers basweta ase chi account cha senior IBC officials na goswase chi account chaba bwatani baye Dr. William Ruto na ko create fake accounts bagotumeka mangana a media solution software abwasiba created 1,000 fake social media profiles abwasiba nyatuka bago spread disinformation false identities igomba tumegete chincherecho chogosoachi account na korosia fake profile accounts gotumeka abantu abanene kurwase ekiombe kya IBC na bayigo kurwase politicians igona bagwe somero rorengana kiba korete baga interfere na mangana y'obacholi bo mwaka oyeta ase page ya kabere page ya gatatu ni molikeretenga naki the weatherman banyaliko bako warn Kenyans amid of searing heat wave batabirenga keep out of the sun isogo chakobera sumuga somono go se direct sunlight ne chego koletere mechande menge aseli sankoli yao go se ase omubirogo kero kende nabo baisa go develop amangana skin cancer especially asabana abuna bamanyi kurwase department ya bana bakale gotabanga sunburns na bara lete na bara kinie amangana yokoletu buruire bwa skin cancer igobono as much as umugasonya ariko bakuwaka mono abantu baboli bwenga ligichinjira cyo gwetanga kurwase direct sunlight igobono ndo chengo mugasondo cheno bwato bobe ekero beire too much nabo kwenyorororenga na indembo bekiobo direct sunlight ebwate gochiase lisankwalia mwanya bantu bage kartoga ndrete igo musacha na regaiga ase elieta okoroko Frank Otieno oyoko eranga naki anyara ko baga como host omuraibu ensomo koro Uhuru Kenyatta chinga kibona ikiranete asomo yega bugo cha komwenyo yokabero mwaziri bwechisemi Professor George Magoha oyo otugute tu amatuko makeigo aherire korengana na Frank Otieno niga tegerete isiko yaga hoteli ka yaga ke karasomo baga bwe county ya Kisumu ne county ya Siaya ensemo ya game ange nensemo ya Yala ose kenyoro kya Yala abwase omurai bwense anyatko bakawe ikirana agote banga tamanyete njira arenge como welcome omurai bwense omukoro ande tamanyete protocol ali kubwatia yogote kikea yomo president yomukoro kolende no anyatko bakawe ikane ndege yae na goswa asoma bogani yomo kekigima ogotoka sensemo ya game nabogo somoro experience yanyorete konyoro mugeni otali obotambe takagirete kolende omabagani yoyo moke noro nyatko bagoko host the former president Uhuru Kenyatta chinga kiali gwikira na moyega bwa matanga bage page ya kana ni molkerete igoro ya Raila Odinga na Azimio la Umoja One Kenya ensema ya babunge banyarwa bago nganya kurukia magia Jubilee ya makia ODM na gosoa serikali ya Kenya kwanza abwasanya tuko bakao kora maunchurulio mono na nyatko baga kumurusio mo Senator Fatuma Dulo oyolenge
the minority whip asensemo ya Senate na kwali bagelio abaraya bangao boigo mubunge Sabina Chege Margaret Kamar Professor Margaret Kamar kurwese kia magia Jubilee au banyarako babako nganya gocha serikali na bagwa somere page ya 4 ororengana ki azimio la moja one Kenya bagendete kuyaregania senchira ya bene mbe bano mwajo moreria tugatwenda sesemeri mutimoko tokwirana tugenda sesemeri studio akyo turatumuka tokwirana tugokora seseme magasete kromugani witu ikoragense ya Monenus awe kase studio tokwanda igoro yelichi gotuskena on Ndizi bwansu boma Gusii. Ndizi TV ubwansu bw'omu Gusii. Maya de chibasa nguru kugira mareta mange sana ekeboko orwenyi amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chindunda chinyinge make use obujo mutakeire skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiribuga ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao yako genda say baby business number 888090 igoriyoka wakoda bakadai okubeka emya yemo yokai unokubeka chindunda chinyinge chance yao yobugwi igere iguru chindunda chinyinga karangeri omwana omwabo wono chindunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire ni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari miaka 13 guche igoro ebundi yengia ni yekorolekana ritukuri tangani agoika semeremo yao ne mashini ilia kutumia gosobosera bwemeremo yao nigo bokorolekana magega yo gutumia chimashini chingia echo chigotoka aseduka ya Gusii Star Shop imeyomo chukisi nigo bakonya chimashini buna meter saw machines cut off saw machine chi blow dry chi blender chi hoover chi car washing machines impact drill circular saw machine eruta machine chi battery chi machine chogosonera chianga welding machines chi grinder chi power saw wood working machines chi chef cutter chi tinga air compressors submersive pumps chi water pumps chi generator chi solar panel chi engines chi electronic hood and plane ni chinde chinyinge batarere aseduka yabo ere asebara ya Kisii Kisumu highway imeyomo chokisi asamagacho Gusii Plaza ground floor room number 6 na boigo mbabwate duka yende angenebengia Family Bank imeyomo chokisi bakeresimi ase namba enoti isano na ibere noti isano na iseto ibere marakane gose enoti isano na kianda isano nemo inye isano na isano na iseto isano isato. Gusii Star Shop Kisii for durable and long-lasting industrial tools. Esukuru yokwegeli oburundi bw'ekigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwatu bukorera ubya asebirengo ao by'oburundi bw'ekigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV oburundi bw'ekimatatu kya 14 seater D2 PSV oburundi bw'ekibus CE heavy trucks F PWD
chia bantu bali no barema bwigomba bwate short courses chia BCD na B executive obuye bwukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ebirasi byabo nigo biri flexible chinga kiceri cyonsi urataka rituko nigo bagosomya umwaka umugima aborukia babo nigo banjire n'ikiumbe kiriye gikurira y'ubusera bw'Uburundi bw'ikigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire imeyo rugonguru Gusii asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigo chire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kiwogi Junction na boigo asumuchu Kilgoris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Chinyagetari Nchiraroro Korende Ram Hospital Kisii nebwate birenko vigoro byobokoreri asubo bwenia egati yobokoreri babwate namona in and out patient MCH clinic Gusii maternity nabogo kora consultation babwate pharmacy ultrasound CT scan ngokora bale x-ray dialysis kubwenya bale emechando ya maino naboigo amangana yebirole bya maiso uko baruogoke gosoko baruokonene naboigo mbabwato bukoreri bwa ambulance chinsemero ngibirinainye mbabwate chinchira au chugwakanera egati yabo chire NHIF AON Dental na Linda Mama asebali yabagotumia NHIF tibali wakana besa chinde chigoro magiga yoko bweniwa buna inpatient naboko batalera asenyagetari yabo ya Ram Hospital eyuerange nekigambirukia Kisii Low Codes Gusii bakiresimi asenamba enotisano ibere enotisano ibere isato kianda ibere isano n'isato kianda Ram Hospital Kisii, health first and health always. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ine ayeno monya bw'ikianga kya mitumba kiriye ky'abana naboiga abantu abanene na nigo tagitego kinyora gika kyange bono mama tefi mitumba bells niga gokereirie sabari entambe nako gokiretera goikagisieri na munwa kuna bono we have advanced data than mesigo to what last time to what mesigo ya 60 kgs household roomage to what ji men cotton pants t-shirt t-socks ya ball nimisige ende menge ya ball tubwate mizigo ya Canada nimisige ende ya China different types bono okorente back to school offer aseki bag chiti skuru chiria chiro original tubwate chi school bag especially bona bonigenga kia abana bakwenda form 1 bakwenda chi school
tubwate chi school bag chingia sana mutariri y'umuco Kisii ase nyumba ya Imperial opposite St Jude room number yemo amuno namba 2 naboigo enyumba ya Uhuru Power first floor room number 350 ekeroko genda daraja 2 akesi mibono na kubeke oda yao ngo advice story chi customer cheito on which bill baguchakana barogu especially abageni bali baguchochake biasara Mama Tefi Mitumba Bells enyorere chianga cha mitumba asiri guriense na boigo asigi kakiange Ndizi TV ubwansu bw'umugusi. Miyamano mono mwanju muri Ndizi TV kerande tutobwati asimambi yabone gato na cyara gire ozije dirida kai 10 asije ense yamo yabona mambi gato dajira kemeronge bere joka atukore ntunde ntangani kyaro mogeni ito saa 1:30 goro oikira studio yatukwanireri chike kyare binambiro awuchko atendi mweda wakiri konyali bagatarira isana konyali bine bire binge igono ni akomigereria keigo kwa faida ya ito nayo mwanju muri igo itudajira kanke sana tukore asumurubiri yobono mambi yes mbia mano manchu murigeria gigogendera kuba mana into ego ikomweyo ekero tutete gukura kurira aliara samagazeti elitukulera kurende ndochinga bantu mbaro batulikire chi ujumbe wochagiga ase studio abali bagende tukulika gwetera Ndizi TV News ujumbe yawo buno kulika let us assure yunga weika toyirigererie ekiagera kwa yetumire asomanyete bina weika enyarko bageko ligererirwa maybe kwamboka agotabagoro chinsemo cha Kimonge Nyankongo sublocation Nyamira County agotabanari gerete kianda ye 10 chingaki Edwino Mwenga nera aligetokoro chinsemo cha Kajiado County aliyomanyete Kajiado nande nonye ansemo ya Loitoktok no men conference ya koleka litukolia Valentine's Day Nyakara Nyabwengi agoteba Noarime agotebia Vansi Kerry olio mutumira maiganga morning my sister niko ndani Kaboka Junior Mpendamani nere gende tokuligele ase omurubili yobono mambia chinsemo cha material bubasi Gladys Nyacha agoteba watching live kuro chinsemo cha United Arab Emirates agotebanga tuko pamoja Jeff Nyaga nera naligetukurwa sema ya pipeline Nairobi agoteba count me in Lamek Olo Mwazia agotebia lab technician Lazarus Sumari mbuya mono aso kumutumira maiga gweteregeta seni kia Ndizi TV Wilson Kenawo soro kurobo basi Nyamache Nyabite agoteba niko ndani amashabiki onsi pina baralia asigeta seni kia Ndizi TV ndochenga ndebende wetera Ndizi TV News digital ensema ya Facebook mbali bagendere kutumaje SMS yabasemambi yaboniga tatugorene asiga seti jiga seti yedo ndotokore to juti to kororo kerando jene page gatano mbonyano na ikire page gatano myote na banyanyimbo niko bana bajete wikasu yo kabeire mwasiri borendi bweme Fred Matiangi asenyaye kabade dokora musako anakabade the footage system footage anekaro yakiruna wiki eri abanyanyimbo bajete wikase nkeyo ayuni garasi page ya gatano asaba wakiri ba Matiangi ba merire kodekyo kabade ne serikali go sabanya nyimbo ni wajete maminjo nerichiko page ibe gone muregerete no muraibo mubasi myoro moja wa Kenya Raila Morodinga ni garo beretigo cha se county ya Kisii abwangyo korende ni gabanta bange bandete kwa mereri ogoja kwae karwa kama tena ya tange kwara tira magoro make omurai bwensa araja araba Gusii goodies amaye koirana nayo manye gochigoje igoli tuko lyangyo na chaje kardoro jumurai gose mugabana be county ya Kisii litukuria jumaine karo babwata breakfast meeting na de na ya abana yabonski bagoja te tubaisi ko yabana nde tubarigani ebeji ya gatano ebeji ya kianda neri ya gatano kabeneri muri gede bono nigo serikali gusabanya nyimbo kuri county nrubaja kirobotuki magiga ya makweli amanyorete manager ya National Health Insurance Fund ase county ya Nairobi branch Mary Waitaka oyi nigo nyarde ka gusirumwe bwaye asinyagitari ya Nairobi
ekero bono anyaratiga collapse ekera ali gutara city ya Nairobi bono nigo botukibaja kiugo manyanga ki asire tiobogima bwae nyagitari ya Nairobi city nigo bana gukonyora 245 million elio gukonyora 244 million products asinyagitari ejo kirije gukwaye konya abantu nigo bajira sekambira bategete koena kibina ababunge kujenje bari chiko igoro yekegingo mundata kere gotwara size of the land mundata kere gotwara nasara egenga kiata kere gotwara sanse ya Kenya na inje egenga size kinta kere gotwara ayuda ko yasoma ni garase bechi ya gatano na gatatu ayuna araendete ko basika setjito ekando je bana ba Kenya niko bagendete ko ba divided useni ko batara ba bagekandi ko batekana no roboti rwa CBC system ya CBC ando barwa na tera abaira biya abaira ya abaira biya bono korana ubokorekanu mboro asomoroberio o CBC obokorekanu abonene na kikeirere ababwatani bechisemi barangiri gikaro use chinkwana na kubulia serikali wetere wizara yechisemi enyarako bakewe intervene na kuligereria challenges chigendete konyorumburumburio o junior secondary school biamano engineer Vincent Maina echu ya babasi agoteba watching live from Bosanza PAG count me in tumekuhesabu gazeti ya The Daily Nation page ya 5 ni mogetenga kisiasa chagenderere ko iremeri asorgongo rwa Mount Kenya chinga kya babwatani ba yer Gadi Gachagua mokonyi bu muraibwense bagotebanga nere ora take over from the president chinga kibono bali bande bakumusiro mubunge Okiharu ndende nyoro bagotebanga etani eye omuraibwense gagwenete kurwa ase county ya Murang'a ani gakoregeteri tukuligoro chinga kyo mubunge yo bwensemo ya Kiharu aleganetie abarai gusaba bwatani baime baye ekero bali guchakya umuroboli bwo kwenda na bursary scheme ochasaba ariko b'ekisukuru cye secondary abasomoro kigwa oyo maranyole bursary echilinge iko chiribu 12 buna tuition fees every year kolega no senator we county ya Murang'a Joe Nyuntu nigatebirenga ndindi nyoro nero gwenerete kuchokoira libagari ya Dr. William Ruto ekero muraibwensara kule entunde yae yarorekanire ababwatani baye Rigathi Gachagua na babwatani baye ndindi nyoro bachakire siasa yorogongo rwa Mount Kenya abwase batebirenga murayo mutangani nigarueta sensemo ya Murang'a no murayo gatatu kolendo no murayo kane murayo gatatu nigaruete ase county ya Nyeri bono chinga kibatagetenga Murang'a nero boigo enyare go produce a president egochakoira libagari yaye Dr. William Ruto go siasa chachakire asorongorwa Mount Kenya ayoka gendrete boigo page ya 5 narimo nimurikerete igoro yo gusira ku musubati yomo yo nyarako bakago collapse na gusira bugima bwa litikulia Jumatatu se county ya Nairobi ekero bolingoli gosobo tukiwekenya gitari go postmortem ekworokia musubati yunigo anyarako bagakora swa chinga kichya mapema kuro magega ataranyarako bagago collapse na gusiria obugima bwaye na bagwasomera yo asenjira yo bekira no asepeje 5 narimo wege gazeti ya The Standard ya mulikiranga Pope Francis o confirmed the appointment of the Reverend Father Cleopas Osesotuka Ochakobomo new bishop with diocese ya Nakuru Catholic. Father Oseso nigakabeire omo father in charge asensemo ya Bahati Parish imeye county ya Nakuru and nigago take over korwa se Bishop David Kamau oyo lenge mu administrator as a county osa sensemo ya Nakuru Catholic Diocese igobono Father Cleopas Osesotuka nerebono mo bishop umuya as a diocese ya Nakuru ayo kagendrete go mwancho moligereria antoligeretia mangana ya Chitembwe takes fight for job to the Supreme Court. Yamagega ya tribunal ya Rosetiwe o mwaka isiko asenge nchonga mbama nyorete kale na mamocho kutumekyo obobebu abisi ogotagambe bina buneta keire amangana ya maaki ose corruption lakini monokoranga is taking the fight as ekigambero ekenene ya Supreme Court agere arorengana ki ago chakona chiruki nekyo mwancho mulire na ragendra to ikasepeji ya 5 na 3 ase gazeti ya The Daily Nation mwanjo mulire kroto koire na ase gazeti ya The Standard ne ri mulire na kibono muraibwense
akari komochigwa ekero bakari gote abuna nigo muraibwensa akari gweti richiko somurango mae gotaka gochenji richiko yense ya Kenya kuringa no muri kibaga seti niga muri gedona ritukure goro nigo yaringe fireworks uzi nigo yaringe umuriro bwekebe mberi asensemo ye bunge ekeraba bunge ba merira dana ya yo muraibwensa tikatike gweti richiko maega yumurango magega gotaka gochenji amachiko kuringana noyore omokebwa aba ose muraibwa bake se bunge minority leader ombiyo wandanyi nigadena tuise wanjirana aba cabinet secretary baje ko ba fetiru se baje kurigererwa kuburwa mabori se bunge igoni gemina jikamadi ko se jikamadi je bunge jichorire ejiyo jikoba jobless ba jokora eme roberiabo grad jolei oyoro moguma le bugurwa se county ya wasinigishu nigate brosore county mb nigate birumna abasubati niko bachita sense ya Belgium bagatware conference ko robera na Kenya bagasemerina amabagali gender rule ne chiko bakonya korende pado mbuika bono mbaranyo ara mweso ase ense ya Kenya Wilberforce oundo oyoro mubunge ofunyura nigate runa murai bwenze nigo akare kobuna richiko ekarakare kwetia umurango maega gotaka gochenjiricho kogwetera ase ebunge ayo narakora kantigora ase ebunge yenene nande naragenda tokora kana siga usinara muri kira siga sedi ya standard retko oriarero biama no mwancho muri ya torochenga magazeti na botora ya kolirega bwa senchera bane kolende na botogote maturigererie aliaro airo burtase chi county ko tutaragenda bwe page 10 ni muri kerete ngana ki aba wakele baye Dr. Fred Matiangi litskoli igoro balo kwa nabalikia mangana igoro yege kole ya kolegeta senka yoyo kabiro mwaziri bwolendi bwaime asensema ya Karen maega yabanyanyimbo kore dienkeyo na kugania CCTV footage korwa senke yo kolengana na dansa na Omari igate bete nigo ba koleto busalio bonene na kusalie binta senke yo aba igonto ntoroche bichayo muraibe kiama kia uzimio la umoja wa Kenya Raila Odinga ekera alego soka korwa senka ya former interior cabinet secretary Fred Matiangi ekero bono bachiete kuligereria amangana yugo se radio yo yekiranetwe n'abanyanyimbo ase page yo engana gose kyombekia NHIF bono nigo kego chego cover for all medical conditions nabo muraibu ensenya litko bakawasio lya lituligoro chinga kyalenge asenyagitali ya AAR Hospital branch ime ya Kiambu Road ekarobare kolon chinyagitali yoga tebetenge wizara ya bachenu kubwatira nikyombekyo kya NHIF bono nigo kira cheko kora oburaisi gose nigo kira cheko koba auroro asaba Kenya bonsi konyora medical condition chon CP chiko garameo amone kadi ya NHIF nyore kadi ya NHIF malioga na rorali kirwe kadi etete nenera otebwe ngayuwe ikwaka ne chibesa cash ono monta kuminga kingwa kanere kadi ya NHIF kiro motienyi nkintanyo rero bugwenya ekero nanyo rero muchando uliga kurumaiga yabiro bakonga kero bwatu muchando oseno yubwe sukari oso muchando bu maruiregete kadi ya NHIF tego kora mirimo gustokonyora maliogo gete lakini umuraiwense bono wasiulinga all medical conditions njichiko tenenerwa ne cover ya NHIF ya toira ncheno yo mtu Brighton Makoli tochotoligia abo bisekuru asekiombe kya NHIF baratomanyia mange baratobo semia umaite education Wednesday temine tuyo mtu Brighton nga na mangana hiyo koligia aborokia mangana ya aborokiwa we are not confined asa mangana yechisemi chiuka nto nyora ko bato koligereria wano mnalitikoligoro tuwa molekereta mangana insurance obuno bosemia na nyorete chisimi chinyinge tokota bunga bono abuno ntwanyoreta maigeria mange temine thing education Wednesday ntokoleta bobisokoro NHIF ntokoleta bobisokoro insurance ntokoleta bobisokoro NTSA basomie abancho baligeria sengenche kerenga kyomorobire bwensakia no kwemanya ase virito tamanyeti ko bananto chitolige mo bisokoro sekiombe ke NHIF egera kwanira mange ase litukolia education Wednesday
mwacho muliria producer itu ninge gutumanyanga tukwanire igoro ya nyagitari ya Busongo Hospital igotoka ase county ya Kisii no bokorari boli bokorwe gwase nyagitari eyo norochega bo ase TV yao bokorari igoro yokomanwa chinchera chonsi nonyorega bo ase nyagitari ya Busongo physiotherapy na bokonyora bokorari obwa mangana ya maiso na maino na bokonyora bokorari obwa ase nyagitari ya Busongo maternity services engotokera ororo gosobo korari bwibirengo byigoro full body check up na beko okonyora bokorari obwa ase nyagitari yo dialysis endoscopy pediatric gynecology ultrasound gose x-rays orthopedic lab services na bego emergency services na bakonyora bokorari obwansipi ase nyagitari ya Busongo egotoka gaiga ange ya daraja 2 gabo na bakonyora nyagitari yo ya Busongo gose junction ekogenda chisemo cha sune kabo geronyoro bokorari obwo gobono mwanchu muligereria to baise ko yamasenga nga yokonyora bokorari asamange na boko bakira esimi ase noti emo kianda isano nemo inye isano na ibere isano nemo gose noti isano na ibere inye isato inye kianda enoti unorochegabo ase TV ya Busongo Hospital egotoka somochie Busongo mbimono mwanyu murira inararenga siritko liarero nene karutoro jina tokora sense magasiti rosara tikatokorere gabo korende narorira maisa ngirire mbakepeje 12 ase syrup weri nagotebi cough syrup made from snail slime on the way teturanyiganye kiara ntware njaja mangana HIV mbate tesira mungani vaccine ngojere ntwara ibana hoji agirende tigatore naki tutara kora okinyi dismas na today na tomokwani mambi aboniga na nyoro tobasukana bwe bara lakini sana mokoyo the dismas okinyi ne disapigredo dinene sana sumuro birwe Ensakia ne gati ya mashapikeito alyara sumuro birwe Ensakia toko modena nyasaye gako bwerete idimo mbaba abone tawada nyasaye gako bwerete dismas kanyuma chimaya kabisa na ande bono ragira kon kabisa nanya to baso kono bebata ndinga yanyore ta rakine na umiete chibijanto mera na bokoro na umietake nanya te maina incharis igo badibonsi bako babwate chinkoma bayuwete bobetu abatomere okubwena kwa bwango asemambi yaboniga korwa Ndizi TV nero bwanzumosi anaso murubeli bwensake pole sana okinye dismas ndoli kirega gotebanga good morning count me present from Igena Itambe pole sana nyasaye na wanchi tonyo kubwire ta yonsi igorende mwakirenga mbiamono na inde pokia pole zetu kurwa somurubeli bwensake olentiti Boniface Ondari agoteba keep up the good work mbemana sana ase comment yao uchaga sigita seni Ndizi ebuya kabisa karujira jira kanye tomaji kwenda sense media liji kutuma osomo gani itikira ase studio BR tumaje producer na bato tena uso igire lakini nelina ngojala ase studio bana mtu kwenda mange sara aso bosemi bwane bwimambi ya boniga mete ayara nara apotambira kini nelina abantu banje de lifti injira ta ko baba semina to anje lifti mono nabanyana umuntu moirio nabwate gali aho takonya ko lifti to anje lifti mono usukoma konyana umumuro oruri Nairobi ose orura America ebana mumuro mwabe gali mwete sikwizi bantu mbari ko ikaransa bagambe no aisiko bane bakori ne gali batale ko ruambaka totebe keroka bakonya ko gambe gali me nande bairane bona kwa magotenenia enene lifti otagete to madina banta aba me kwasa ne gikaro babwate kama jakana ya nyage squeeze Joshua besa gore gali abwato bweroli besa kwero nina ni tiga banto na ade nyasana gi angikande na injendo le yona dana umuntu oli nabono akwero nini bono tonyo ko sabajirifuti nabonyo na bantu mbabwate ibaga meto mandako twara ku rugembo nabaka boso kwana mu muromo abo ando mumurumo abone besire ndo ulikuwa nyona Nairobi ari gochi igobona inasomete gentekyo ngaro nalinda ante bakaro mo chama ndo na bakaro torini gali no bwera lakini mbabwate sababu yao komentara gabu naenda samangana ye lift mbali na gutwara family matters gali momete na mukugamba bijaki muri babere gose muri batatu bamura motaito kugamba no muntu manya gosabe lift bono yaba ko ngukwana mangana ino andi kwanyora ga kwenda tambe ata moko meki Busongo atabanande ngai mwari ko chigochi bantu amate ya Nyamira twari ko ngana andi na onari ko Nyamira nyasa na engamo na into so what disturb abantu kurwa semero buli yao babwata na and at the same time lift telingia abora terini lift oyalenga kwalinire
egari ere yaringe egari etaringe ndunge onyorenga umepotea ose kwairirwa so tamanyete wakorerwe binte bibe kana ari kurigereria egento getaso mtandao omongwana gete achite agasabe lift abantu asabe lift na abantu atamanyeti lakini amezoea kudandia tatageti gutumeka chibesa chiae bono na bakurire tubakamoira sana ari kurigereria mna musio movie korende it is ebintu bigokoreka de real life igo lift sa zingine telingia lakini nendekero ole obwate opportunity nga naboko monte lift nona abweke karoro cho monto minori naboko tenenia abweko montana kinga ibona kwali gochigochi lakini atataneneti wachana mtu aende shughuli zake na ndema monto soega ali mebaro kama oja ko bana kwa bwate topic se tware ngenje mwarenga na Joshua naso tatana ma oja ko nije ngoita mangana kabisa iko bono mbuya nayo tuarisiko yao muna moya bantu tokotebunga amageneito oikire amagasiri kwa sababu yenda ikete na yamo iko bono oikire on time ekerto chikurigereria nga amachivo ose okeania mulundiko wa kesi osamangana yebina bigo ichorerana ase bigambero inki kegwena tegekorwe nande inki yekwirire bina bichurira se bigambiro because abantu mbaro bagwenete gushugurikira amangana yo bantabange batotabiringa ekina kyana nakebwatire se myaka 10 bono mone bina bya maremo ebina bya mada ebina byo bya bichingencho chonse makeki nakegwenete kwera immediately kwanyoranga nigo gego drug kienda for a longest time to aro gochura na kwebine binge ase bigambiro bantu bakonyoro bwene bwabuneta tigaika se studio atatebya sengencho maganio monene kigima ntageta ike aba moncho muriria maiko morora tigaje moncho muriria maiko manya hana boku mombori na ngiye kogera osegento tigia korekana ari amotena bono tigatura kora investigation osengwa korwe gaiga toirwari na bero jena ninjena gwa korwe tware kitu ardo motena bono tiga investigation yakoro to sabe wiki no ninye oseibere matuko 14 ngira wichuko mombori na hande ninto eteli boli ndroli nchande tebunanje Sara when is evidence enough or convict your muntu okunga we dropped these charges asenga nchobo site botaisaini tigaje tukwana yua mana mange karongo batiga mogendere nere jinda suka ke wanire nyakunywa maja ne mwantebia niko tona Joshua utano anera kona kinere ebijibija na mariga jira senjera ya bene inabanda habetingira na gaiga Sara tiga bagendere bakoro morobirio ngwakira mbe mano manju morire karokwera libaga ko tubwatia lakini Sara rengo gendera ngitika suko jia sensema yes mucho muri abamtetro enda sensema ende studio kara tukwirana tuiroberie no magane tugiga se studio egera tumanya guikaranse geikaro ase togo tagerana let us reason together ebinte bitwa bimanya akorengana ne perspective ya mangana ilichi komete ntombero rakore onyore gwetani rikwenyorira sako ngona tabaisikuska enero Ndizi TV obwansu bomausi Ndizi TV obwansu bw'omugusi.